Nagaland te kali pra shuru kuri kena bishi gorom hoi kena jawole ase. FIFA World Cup, Hornbill Festival, Christmas aro 2023 general election khan ke log pai kena. Etu opor te mudu bikri kura aro kha khan bi bishi uthi bole ase. Hornbill TV pra FIFA World Cup aro NLTP Act opor te public laga opinion loise. Ahibi ground report sawo reporter Adona logote. FIFA World Cup ahi ase aro sob manu bi cup dhuri kena World Cup tu sawole pungchi jaise aro itu cup moikhan laga cup tu feel kuribole kute pra anibo koile moikhan laga piche, moikhan laga neighboring states, itu gate par kuri kena jaise koile ine pai jawole ase. To itu bar FIFA World Cup ekla nohoi na, Hornbill Festival bi ahi ase, Christmas bi ahi ase. Itu nimite moikhan laga states te bishi itu jaga moikhan laga states laga pra bishi ahibole chances bishi ahi ase. To FIFA World Cup tu itya Qatar te tu khali Sunday pra shuru hobole ase. To moikhan jani paise ki Qatar te tu, Qatar laga stadium venue bitor te tu beer ban hobo koina koi dise. Itu nimite football fans khan tu itya taikhan mon dukh hoina ase. Itu nisna yate Nagaland te hoile bi World Cup time te, nohoile bi Hornbill Festival, Christmas time te NLTP Act thakile bi aro NLTP Act part 2 lagai kena ban kuribo koile kinika hobo? Naga manu tu gola suki kena pakla hoi jabo nisna hoi jabo. To itya yate moikhan yate dikha nisna moi la piche te moikhan itu New Field check gate ase. Nagaland aro Assam border itu gate pra itu bordering ase. To itya police khan check gate khan te bi itu police personnels, itu gate khan, check gate khan sob khuli dia nimite itya present state tu moikhan la Nagaland state tu dry state ase hoile bi eku checking khan hoile bi itu excise department hoile bi police khan hoile bi eku enika implementation itu mudu check kura la bi itya nai. To itya koise koile tu kula kuli ine chari dia nisna hoi ase. To itu NLTP Act moikhan yate thaki kena bi implement na kuri kena ase aro festive season ahi ase, bisi bhag moikhan laga neighboring state Assam ke poisa bisi dibole itya ahi ase, time ahi ase. Moikhan itya itu Qatar te nisna beer ban kuribo koa opor te itu laga example loi kena Nagaland te bi aro ekbar try kurise koile Nagaland aro Assam te tu itu bon kuribole la tu jaga bisi ase, hoile bi enika main highway yate nisna aro itu Dillai Gate aro yate Burma Camp side phale nisna main highway te police personnels khan hoile bi rakhi kena ekbar bhal pra ekbar this time tu try kuribo koi kena kurise koile success bi hobo pare. Aro excise department bi taikhan laga officials khan ke patai kena, town te patai kena check kuri ase koi. Hoile manu kumti ase koile kile dusra police personnels khan ke bi loi kena itu implement kuribo napare. Itya tak moikhan laga town bitor te bi colony colony bi sob pai ase. To enika hoi kena moikhan la fail state tu jai ase. To moikhan yate street te ahina ase aro public khan ke bi taikhan laga views, opinion bi kinika ase hudi sabo. To first of all, Assam tu mudu khula ase, Nagaland tu mudu ban ase, dry state ase, hoile bi sob pai. To itu difference, Assam aro Nagaland la difference ki ase, apni ki dikhi pai? Difference to iman to nai. Kile mane ajikali to sabi to check post bi bon, khola khuli hoise. Jaina kha mon, khabo mon kanu jaina uthai na khai loi. To ki difference ase? Eku bi nai, aro Nagaland dry state koise koi na ki, eku bi nai. Sob khola khuli hoise, khabo, kun khabo mon ase, sob uthai na khai loi, aro Nagaland te bi ene khola khuli bikri kuri ase ajikali to. To ki ase? To eku kam bi nai. To itya World Cup ahi ase, Nagaland te mudu kha, mudu ane ala, Assam ra ane ala, kiman percentage nisna uthibo nisna ase? Etu tu najane, moi bi kun kun khai najane. Hoile kha to bishi ase manu to no. Bishi uthibo. Uthibo, etu tu uthibole ase. Kha manu tu World Cup sai na kha manu ase, na kha manu bi khai jai. Ne time pass koi na khai jai, rukhi rukhi kena. Etu tu niyam hi ase, Naga manu tu mon ne kiba nohoi, ekta stability nathake mon tu. To this time apni kun ke support kuribole ase? I mean, World Cup te. Etu tu Brazil he jitibole ase, ene kotha ami jane. To dusra khan tu nakhilile bi hoi jabo la. Taikhan bi khilibole nam pra hoile bi. Alcohol bikri kura etu Assam te tu khula ase. Hoile bi Nagaland te tu ban ase. Hoile bi ban thakile bi sob manu khai. To I think eku difference tu nai. Ban hoile bi, ban nohoile bi, etu tu almost same nisna hi ase. To karne etu alcohol ban kora tu eku ami tu, I don't see any changes. Etu ase. So, Assam aro Nagaland tu eku difference nai, mane sob open ase apni la hisab te? Open nisna hi ase, every corner pai ase. Ami khan nakhaile bi to manu khan kini na dikhi thake. To etu karne bon kura nakura tu eku matlab hi nai. To moi janibole mon tu, this festive season, etia World Cup kali pra shuru hobole ase, Hornbill Festival bi aru ahibole ase, Christmas, New Year aru eneka ahibole ase. Alcohol consumption tu Nagaland te kiman percentage nisna aru uthibo nisna ase? Alcohol kha tu, see, festive season te tu aru bishi bishi hoi jai. To, say like etia 50, 60% khai ase koile tu, obviously etu 70, 80% tu uthibole ase Nagaland te tu, sob manu jana hi ase. To lokai kena sob bikri bi kure, sob manu bi khai jai. To karne I think 70, 80% tu uthi jabo pare. To kali World Cup shuru hobole ase, apni la favorite team nohoile bi kun ke support kurina ahibole ase this time? Ami la favorite team tu Argentina ase, Messi tu ami la fan ase, to tai ke support kuribo. Difference tu thaki jai, hoile bi Nagaland tu totally ban hobo lage, kintu moi tu support kure. Kile mane Nagaland manu tu le Christian state ase, aro Assam laga hobi kote hoile bi tate non Christian ase. To Nagaland laga tu le maintain kurile bhal hobo kina moi tu itu tu janai dia ase. Thank you. Mohan itu tu poila pra maintain kuribo lage, kuribo lage koina ase, hoile bi fail ase, itu tu fail state ase na. To apni kun laga galti ase, itu mohan dry state khwai dise, hoile bi maintain na kuribo na pare, apni la hisab te kun laga galti ase itu? Itu galti tu le sob manu galti hobo. Kha manu laga galti hobo. Aro ini initiate kura manu galti laga bi hobo. Kunba manu bishi tate focus kure itu girja te kam kura manu. Nohole NBCC, SBAK, nohole ki ki, eneka na. Itu tu tai khan la bishi blame kure. Hoile bi tai khan tu le enforce kuribo na pare to. Hoile bi itu tu le enforcement tu le rules chola khan hi hobo lage. Aro itu bind kuribole Isor laga kotha pura bind kuribo lage. Itu duita milai kena hi hoile tu itu bhal ase. Aro itu duita milai kena public kha manu khan bi itu initiate kuri kena tate itu tu biya ase, eneka ami khan bi Christian state ase, itu maintain hobo lage koi kena mon dile hobo koi kena moi tu hobo pare. To etia festive season ahi ase, World Cup, Hornbill Festival, Christmas, New Year ahi ase. Nagaland te kiman percentage nisna mudu kha laga, mudu tu aro increase hobo nisna ase apni la hisab te? Itu tu increase tu hoi thakibo, aro maximum accident bi hoi thakibo. Khai kena accident hoi thakibo, itu tu mudu kha manu. 50% tole accident tu hobo. Kila mane etia four lane ahise koi kena rules na jane kena chola manu khan bi bishi ase. Itu rules na chola, na jana upor te, aro tai khan mudu khai kena nisa pura bera bole ase to. Mane itu khushi khushi jabole ase. Itu tu accident bi increase hobo, mudu kha bi ini increase tu enika hoi thakibo. Dunia hi biya hoi jaise. To this time apni World Cup te kun ke support kuribole ase? Itu tu ami tu le favor tu nai. Hoile bi ini moi tu interest thaka para he sa laga ase. Kile mane ami khan bi ini chokra time te olop berai kena aha manu ase. Hoile bi eneka ase koi kena tu support ami tu nai. Ekta team ke bi etu personally etu jitile bhal hobo, etu la bi nai. Nai, etu jitile bhal ase, eneka bi no. Hoile bi ami la tu le Indian khan tu ketia World Cup jabo pare na. Aru ami khan, ami la support bi ketia ahibo na, eneka kena etu ke rukhia ase. To etia moikhan public khan logot te bi etu World Cup aro dry state laga opor te bi tai khan laga opinion bi loi loise. To moikhan jana nisna Nagaland tu dry state ase koi, hoile bi fail state ase, aro moikhan laga neighboring state laga etu Nagaland gate tu khuli thakibole ase, aro opinion laga hisab te bi, public opinion laga hisab te bi, etu festive season te toh aro alcohol, etu mudu bi bishi khabole laga koi ase, toh etu hosa hobole ase. Aro etia toh sob khula khuli open secret ase. nijor laga personal opor te hobo. Etu festive season te kenika loi kena jabole ase, etu moikhan laga opor te hobo. Moi Adonai with camera person Singban for Hornbill TV, Dimapur.